Şu Qırımda bir yerçik bar, Al güller açqan, Kadam, saña ne boldı, Çırayıñ qaçqan? Ah demese qaltiyim ay, Candım da küydim. Ah demesem qaltiyim ay, Candım da küydim. Qırımnıñ Balasın ay, qaydan da süydim ay. Qadem sizniñ balasın ay, qaydan da süydim ay. Ah degende qalp qarara, Köz torlana. Ah degende qalp qarara, Köz torlana. Canım menim çat illerde Pek horlana. Yalğız da canım çat illerde Pek horlana. Ah diy, ah diy, kelir de bir kün biz qaytarmız. Ah diy, ah diy, kelir de bir kün biz qaytarmız. Ana curtta, gül vatanda toplanarmız, ay. Şu Qırımda, gül Vatanında, ay, gür yaşarmız, ay. Alğışlar, bravo, hoş keldiñiz, Hoş Dlâver keldiñiz, ağa. buyurıñız. Dlâver ağa Osmanov studiyamızda Qırım ansambliniñ solisti, çöl bülbüli, halqımıznıñ eñ istidatlı yırcılardan biri. Hoş keldiñiz, Dlâver ağa. Sağ oluñız. Sizni Nasılsıñız? bu sabada qarşılamağa ğayet memnünmiz. Çoq sağ oluñız kelgeniñiz içün, icra Bahşışıñız etkeniñiz içün de çoq sağ oluñız. Dlâver ağa, nasıl yetip keldiñiz, yollar, yollar, ava, er şey güzelmi? Keyfiñiz güzelmi? Men mında pek uzaq yaşamayım, bir hane kirağa tutam işte, ya bu Fontan degen yerde. Onıñ içün on beş daqqada yetip keldim. Maşallah, hoş keldiñiz. Bağçasaraydan, ebet, men biraz keç turam, onıñ içün saat beşte, altıda turmaq kerek mında yetip kelmek içün. A, böyle Altı yarımda turdım, keldim, oldı. Hoş keldiñ. Maşallah, çoq güzel, çoq güzel. Dilâver ağa, bilemiz ki, şimdi siz kene de bunı daa bir kere tasdıqladıñız, bizim qırımtatar yırlarımız dünyada eñ dülber, eñ ilhamlandırğan yırlardan. Dilâver ağa, er vaqıt yayınımıznıñ başında aytamız, keyf kötermek içün sabada muzıkanı diñlemege kerektir. Bu doğrumı ve nasıl muzıkanı kerek diñlemege? Men endi mında tevsiyatlar berip olamayım. Er, er adamıñ özüniñ bir nesi bar, demek, nezeti, İstegi. istegi. Onıñ içün kim nasıl muzıka seve, men teklif etem, şu muzıkanı diñlesin. Er bir adamıñ özüniñ bir nesi ola, Amma sevgen iş. siziñce bizim milliy muzıkamıznıñ ayrı bir hususiyetleri bar, faydalığı? Amma bizim milliy muzıkamızğa yeter muzıka men taa körmedim. Başqa halqnıñ da yırlayım men muzıkaların, böyle de klassik da çoq eşittim muzıkalar, amma pek teren manalı, böyle pek, ne deyim, İzüminka. Bogatiy, bay türkülerimiz, içi pek bay, mına böyle zengin türkülerimiz. Onıñ içün men bellesem, ve bek, bek de böyle ciddiy. Em teren manalı. Evet. Dilâver ağa, biz bilemiz ki, asılında yırcılarğa sabadan yırlamağa biraz zor, sesleri da uyanmadı. Ana, o problem, Ya bu doğru aytasız. sesni uyandırmaq içün ne yapmağa kerek? Qavenen uyanamı, misal içün? Mına biz ögrendik, gecelerni çalışmağa toylarda, men on beş, on altı yaşından başladım. Mına şimdi endi 61 geçi. Öyle zenatte yürem, bunıñ içün anda biz, demek, gecelernen bizim bizim miylarımız işley, a böyle soñ saba biz yuqlaymız. Soñ böyle biologiçeskiy alğanda da, demek, tasdıqladılar alimler, demek, mına bu ses de o bir organizm olaraq bir şey. Onıñ içün biz saba tursaq, afyonımız keç keçmek kerek, soñ biraz Qave, o, demek, biraz içip, özümizge kelmek kerekmiz. Bir-eki saat kerek, bir, eki, üç saat. Onıñ içün böyle umumiy alğanda, saat yedi, sekizlerde bire tursañ, saat on, on birlerde tek uyana ses. İnsan da uyana böyle. Tolusınen, ebet. Onıñ içün bu problema, saat yedide başlamaq yırlamağa. Ya baqıñız, Onıñ içün misal. bağışlañız, ses biraz qarlıq. Qarlıq. Yoq, çoq güzel yırladıñız, çoq sağ oluñız. Ya misal içün sabadan yırlamağa kerek olsa, vot bugünki kibi, e, sabañız yırdan başlandı, sabadan siz yırladıñız. Ve biz kördik ki, amma seyircilerimiz bunı körmedik, siz oña azırlanğan ediñiz. Nasıldır bir areketlerni yapmağa kerek, sesimiz uyansın, vucudımız uyansın ve tolusınen öz funktsiyasını elde etsin, demek, ne kerek? Ebet, men başladım öz-özümni netmege, qozdırmağa biraz, areket etmege, qanlarım oynasın dep, böyle ne, ne demek, iskusstvenno özüm başladım etmege. Çünki organizm tekrar tirilse, ses de tirile soñ, özüne kele. Bu kerek şeyler, o mıtlaqa kerek, onsız olmay. Yuqlap tursa organizm, anda ses çıqmaz. Onıñ içün areket etmek kerek biraz. Dilâver ağa, mına yañı yıl da yaqınlaşa. Bu yıl endi qısmet olsa, nevbetteki yılnı da başlacamız. Mına yıl neticeleri sizler içün ve mına yañı yıl bayramlarğa nasıl azırlıqlar köresiñiz? Bir azırlıqlar körmeymiz biz, yaşaymız yaşağan kibi, Allağa şükür dep. Onıñ içün mına bu kelecek Yañı yıl, yılbaş bayramı deyler, bizim, demek, semetdeşlerime, vatandaşlarıma isteyim men er bir qorantağa, ayrı bir qorantalarğa sağlıq, selâmetlik olsun, yaşasınlar yaşağanlar kibi. Bizim meselelerimiz biz tek özümiz, öz Vatanımızda çezip olarmız. Biz bir ükümetke kerekmeymiz. Ne olarğa, ne bularğa, ne digerlerge. Onıñ içün biz özümizniñ, demek, yerimizde yaşaymız ve özümizniñ urf-adetlerimizniñ, medeniyetimizniñ, tilimizniñ başla, başladıq endi çezmege ve tekrar-tekrar ve devam-devam çezermiz, inşalla, çezip kelermiz. Onıñ içün men bellesem, mına böyle nede, böyle qalpte yaşasaq, qorqmayıp, episi yahşı olur. Men öyle qalpnen yaşayım. Çoq güzel. Ya icadiy planlarıñız? Aslında bu yıl nasıl türküler yazıldı ve kelecekte nasıl türküler yazılacaq ve dünya nasıl türkülerni ve yañılıqlarnı bilecek siziñ icadıñıznen bağlı? Nu, fikirler çoq, amma mına böyle, ne deyim, Moskvadan firma Dlâver er, er vaqıt saat on üç, on dört, on beş eski, eski Yañı yıl nele yapalar. Özleriniñ hadimları içün ve bizim vatandaşlarımız içün Qırımdan teklif ete. Soñ anda eñ böyle begengen artistlerini de, çalğıcılarını da teklif eteler. Onıñ içün bu yıl kene de teklif etti meni Dilâver, sağ olsun. E, dedi, böyle sımarış degil, a böyle bir rica, istek demek, bir Yañı yıl Ne, türküsi tatarca da olsun, qazaqlarda bar dey, a bizde yoq. Ve balalar içün de bir Yañı yıl olsa, mümkün olsa dey, yazıp ketirseñiz yahşı olurdı dey. Bir Yañı yıl içün men endi balalarğa yazmayım, men böyle qırımtatar halqımızğa Yañı yıl bayram netip hayırlap yazdım bir türkü, onı endi studiyada yazmaq kerek, qısmet olsa. Soñ Smarşta bar bir dane, demek, yır, Ana aqqında sımarladılar, öyle türküler de yazam. Böyle, böyle de soñ Biri sensiñ, biri men degen sözlerni berdi maña Asiye Sale, o türküni de yazdım, pek güzel türkü, o liriçeskiy öyle türkü oldı. A böyle halq yırlarından, demek, İşleyim daa halq yırlarını. Halq yırlarında men şimdi eski türkülerni başladım, maqamlarını işlemege. Onıñ içün onı kerek soñ yazmağa studiyada. Güzel. Ya bu yañı türküniñizden bir qaç satırlarını bizge oqusañız, ğayet güzel olacaq. Yañı yılnen bağlı. Yañı yıl, yañı yılnen bağlı. Bu Yañı yıl sözlerini yazdı Resul Halil, onıñ içün men daj aqlımda yoq. Mına eki satır tek mümkün yırlamaña, Yañı yıl hayırlı olsun, cümlemizge bayram olsun, mına böyle eki satır. Demek, şeñ böyle, güzel. Böyle umumiy sözler hatırımda qaldı, a böyle sözler, başqa sözler pek. Bütün halqımız, men belesem, sabırsızlıqnen bu yırnı bekleycek, yaqınlarda bütün sanalarda yañğıracaq. Ve şunı da aytmağa ister edim ki, fırsatnen faydalanıp, Millet telekanalınıñ tarafından azırlanılğan Yılbaş bayramda da iştirak etecesiñiz, elbette ki, qısmet olsa, sizni sabırsızlıqnen bekleycemiz. Dilâver ağa, çoq sağ oluñız kelgeniñiz içün, yırıñız da içün, böyle güzel bahşış sabadan, kerçekten de bugün sabamız Keyfiyetli muzıka ile başladı milliy muzıkamız. Soñunda aytqan sözleriñiz bardır, teleseyircilerimiz içün tilekler nasıl olacaq? Ayttım da, teleseyirciler içün bizim, demek, problemalarımıznıñ özümizniñ qolumızda. Bir kimsege biz kerekmiymiz. Amma mına mında yaşap, özümizniñ toprağımızda yavaş-yavaş çezmek kerekmiz o özümizniñ milliy, demek, problemalarımıznı. Menim istegim şu. Ve birinci ebet men istedim amanlıq, savlıq er bir qorantağa. Ekinci, mına bu meseleler kerek çalışmağa bu milliy meseleler. Bütün taraftan. Çoq sağ Çoq sağ oluñız, Leyla ağa, Çoq kelgeniñiz sağ oluñız içün. böyle ikmetli sözler içün, tilekler içün ve elbette ki, güzel bahşışıñız içün. Çoq-çoq sağ oluñız. Künleriñiz yahşı keçsin, studiyamızğa da keliñiz, er vaqıt sizni körmege pek quvanamız. Sağ oluñız. Sağ oluñız. Dostlar, biz ise devam eteyik. Nevbette bizge kene de selâm ve bu selâm nasıldır memleketten olacaq, şimdi olarnıñ muzıka ile bunı bilecemiz.